Disampaikan ini, saya kepengen tahu kira-kira urusan apaan. Oh, jadi abang belum tahu Bang Roni datang kemari urusannya apaan? Saya belum tahu. Saya kepengen tahu apa abang mau mungutin beling di mari. Eh, baru itu gua mau beling. Gua mau tanya sama juragan gua. Ya. Tuh abang dengar barusan. Apaan? Bang Roni nih pagi nih Ari udah ngomong sama juragan lu. Udah ngomong? Iya. Mau Ari nih Ari dia mau datang. Gua sekarang mau tanya, Ya. lu orang sini apa orang kontrakan? Lah masa dia kagak tahu? Lah itu KP2 punya siapa? Oh, punya apa? Komplek punya siapa? Punya apa? Masjid yang bangun siapa? Punya apa? Gua tanya. Punya abang? Orang gua lagi nanya yang punya siapa sih? Eh, punya. Kata kalau punya apa? Terus ya. Terusin. Iya. Bang, kalau emang terusin bang, lu yang pantun ngapa gua? Oh, emang petir jambu punya buat si pelotokan lontarannya berbidik si burung merpati. Ya. Tadi kalau kata abang Bang Roni datang kemari lantaran urusannya urusan apaan? Udah barang tentu Bang Roni datang kemari lantarannya si jantung hati. Waduh, jantung hati. Bang, saya bilangin di sini jantung hati kagak ada. Ada ini. Jantung pisang mau, gua petikin. Bang Roni datang kemari lantaran perempuan. Lantaran perempuan. Begitu adanya. Siapa nama perempuannya bang? Waduh, lu nanya mulu kayak pembantu baru. Tuh, Bang Roni datang kemari lantaran Empo Jariah, abang kenal? Oh Jariah. Iya. Kenal liga ada tiga di sini. Lu banyak amat. Ini yang satu tukang tambal ban, yang satu kasir kafe. Iya. Nah yang satu anak juragan gua. Nama bapaknya siapa? Hah? Nama bapaknya siapa? Pok Jariah binti Bapak Haji Supandi. Abang kenal? Lah itu mah anak juragan gua. Kan begitu adanya. Waduh bang, buat ngedapetin Po Jariah kagak gampang. Oh, kagak apa? Kudu ada syaratnya abang sanggup. Sampai jet gue penuhin. Bang, kalau emang lontarnya berbidiksi burung merpati berkepak hilang angin sampai kampung Cibatu. Kalau Bang Roni datang kemari lantaran Po Jariah sejantung hati, Bang Roni kudu langkahin saya punya jawara palang pintu. Waduh. Apa lu kata bang? Apa lu kata bang? Langkahin. Mendingan lu semua selonjoran biar gue langkahin satu persatu. Lu kata gua poldur. Lalu, lu tadi lu bilang apa? Langkahin. Ya udah lu tidurnya biar gue langkahin. Maksud gua jago main pukul. Keluarin namanya pejabat main pukul. Eh. Eh bang, hijau-hijau si daun sawi belinya jauh di Kalismanan. Abang udah cukup-cukup tahu. Nih sedikit saya buka permainan. Srek. Musik. Cukup bang. Ini baru sarannya belum ulangnya. Tuh. Apa? Gimana? Apaan bang bakan begitu kayak kalong? Jurus itu jurus. Jurus. Oh jadi buat ngedapetin anak perawan sini kudu jago main pukul. Kudu jago beklahi. Kudu jago main silat. Kudu jago main beksi. Udah tenang aja, nih hari ini pagi Bang Roni udah siapin semua. Ya? Ya. Tadi kalau kata abang apa tadi kepakilan sampai kampung Cibatu mampir Ya. bertamu jamuan nasi kue putu. Kalau emang persyaratannya ini hari ini pagi Bang Roni kudu ngelangkahin abang punya palang pintu. Bang Roni udah siapin jawara yang nomor kutu. Bosan nih ya. Bang. Sorry, sorry. Sorry bos. Eh bang, Ya. kelapa buah ada tajam pelatih, ada perahu lurus jalanan. Berapa banyak jagoan gua ngajak mati? Ini dia jurus pukulan. Musik! Cukup! Itu balik mana? Dobrak kalah. Jamnya lu balik kono. Sekarang mau apaan? Kita berantem. Berantem. Orang mau pakai pantun. Pakai pantun. Keluarin biar banyak. Eh bang, kanan kolong, siambang keromong, gedang samudra.